je suis sur le site de la linière du nord de Caen pour visiter les nouvelles structures de la linéaire et qui travaille maintenant beaucoup sur le chanvre avec un fort potentiel pour nos variétés et puis aussi une augmentation des volumes de semences de chanvre à vendre auprès des lignées. Je suis vraiment surprise de la rapidité d'utilisation et de l'exploitation de la fibre de chanvre. Il y a 1 ou 2 ans, j'étais déjà venue et donc on était encore beaucoup à de l'expérimentation et là on voit que le process il démarre et qu'il y a vraiment un très très fort potentiel. Donc pour nous en tant que créateurs de variétés de semences, on espère pouvoir capter de l'information de la part de la linière pour ensuite mieux adapter nos nouveaux fonds génétiques et créer des variétés qui soient plus adaptées encore à leurs besoins. Je pilote les essais chanvre depuis 2017. Donc, quand on a commencé en 2017, c'était des micro-parcelles qu'il fallait qu'on parallélise manuellement. Il n'y avait aucun outil dédié au chanvre et les lignées étaient plutôt réticents à voir arriver le chanvre textile. Ils prenaient pour une plante concurrente au lin. Donc 5 ans plus tard, on est très très content. Les lignées se sont emparées de cette culture. Un prototype de récolte dédié existe grâce à la linière du nord de Caen et au soutien de la région Normandie. Et les premiers essais de taillage avec les tiges enfin bien calibrées grâce à cet outil dédié sont vraiment très très satisfaisants. Donc aujourd'hui, c'est une belle journée. Je fais une thèse donc, sur le chanvre textile. En fait, j'étudie différentes variétés de chanvre. Je regarde les développements des fibres pour savoir quelle variété serait la plus adaptée pour faire du textile vestimentaire et laquelle serait plus adaptée au territoire normand. Et donc je viens aujourd'hui pour voir les résultats du teillage. Donc le teillage, c'est lorsqu'on va extraire les fibres des tiges et je vais voir donc les différents rendements en fonction des variétés.